Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победы православному болгарскому народу и православным христианам на сопротивния даруя и Твое сохраняя. Крестом Твоим жительство. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мученици Твои, Господи, Евстатий и Плакида, во страданиих своих венци прияша нетленния от Тебе, Бога нашего, имущте бо крепость Твою, мучителей низложиша, сокрушиша и демонов немощния дерзости, тех молитвами спаси души наша. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победы православным христианам и православному болгарскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраняя. Крестом Твоим жительство. Тем враг плакаше, стражда болезненно чувстви, глаголаше: древяное мя копие прободе посреде сердца моего. Христос ся от адских уз разрешит. Слава Отцу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Посреде Едема древо прозя безсмерть, посреде же всея земли древо процвете жизнь, вкусивше бо перваго нетленни суще, тленни бихом, получивше же втораго нетления насладихомся. Крестом бо спасаеши, яко Бог, род человеческий. Страсти Христови яве подражав и сего испив усердно чашу, общник Евстатие, и слави снаследник бил еси от Самаго всех Бога. Приемля с высоты божественное оставление. Песнь мне даруй, Боже мой, воспети и глаголети подвиги ныне страстотерпца Твоего, Господи, яко да благочинно восхвалю доблего во страданиих Евстатия, победителя в бранех вражиих бывша всегда, великаго во благочестии и лице мучеников возсиявшаго, с ними бо поет непрестанно Тебе со ангели всемудрия, приемля с высоты божественное оставление. В 20-ият ден на месец септември празнуваме светлата памет на светия великомъченик Евстатий Плакида и семейството му. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. Ръце распростер Даниил во взъяния, в рове заче огненную же силу угасиша, добродетелью препоясавшеся, благочестия рачители, отроци взывающе: благословите вся дела Господня Господа. Богородицу и Матерь света песнь возвеличим. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своя, се бо отныне облажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие силни и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу миссию Своею, расточи гордыя мислию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприят Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глаголах отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Камене рукосечни, от несекомия гори Тебе, Дево, краеуголни отсечеся Христосово копиви, расстоящаяся естества Тебе веселящеся, Тя, Богородице, величаем. безсмертния славы и жизни бесконечныя получил еси. Оставив мирския сласти, Евстатие блаженне, с детьми богомудрыми и женою всеблаженною, сего ради любовию всесвященною и божественною празднуем память Твою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ми о Тебе надеющеся, Богородице, сугубия враги, побеждаем всесовершенне, крест имущи Сына Твоего, оружие наше и победу, щит, меч и копие и стрелу на велия раб. На Тебе слава подобава, всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его, вышних. Тебе подобает песнь Богу, хвалите Его, вси ангели Его, хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Кто не ублажит Твоего преблаженнаго нрава, Евстатие, яко доблественне подъял еси начало злобнаго врага прилоги, сопружницы бо и чад лишение не тяжко терпел еси, но вопиял еси благодарственный глас, Иовлев, наг изыдох из чрева матере моея, наг и отыду к единому Содетелю и Спасу душ наших. Хвалите Его, тимпане лице, хвалите Его во струнах и органех. Внеходный облак вшетый правды солнцу присвоився, от высоты разумну явившуся чрез животное образу божественну прикоснувся, вдохновен образ был еси, всеблаженне Евстатие, тем от Духа и воды просветився, действом и мученическою омывся кровию, небесным сподобился еси сликовствовати ангельски собору, в нихже и нас присвои Спасу Христу и Богу нашему. Слава гласу смиренных, слава Отцу и Сыну и Святому Воинств началие, нижняго царства отложив, и на животном явившемуся тебе. В образе Спаса нашего ныне сликовствуеши горним, с женою твоею и чади, всеблаженне Евстатие, тем молим тя, Господу молися, о душах наших. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Егоже древле Моисей, преобразовав собою Амаликяне, зложив, победи. И Давид песнопевец, подножию Твоему вопия, кланятися повелеваше честному кресту Твоему, Христе Боже, днесь грешны кланяемся. с нами недостойными Тя изволившаго прегвоздитися на небо, воспевающе молимся: Господи, с разбойником Царствия Твоего сподоби нас. Слава Тебе, показавшему нам свет. Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, и Иисусе Христе, и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас, вземляй грехи мира. Приими молитву нашу, седяй одесную Отца, и помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище бил еси нам проти род аз рех: Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Мученици Твои, Господи, Евстафий и дружины его, во страданиих своих венцы прияша нетленныя от Тебе, Бога нашего. Имущте бо крепость Твою, мучителей низложиша, сокрушиша и демонов немощныя дерзости, тех молитвами спаси души нашия. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Аминь. Спаси ны, Сыне Божий, плотию распнийся, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, плотию распнийся, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, плотию распнийся, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен сый, изволивый спасения нашего ради воплотитися от Святыя Богородицы Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распнийся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един сый Святыя Троицы с прославляеми Отцу и Святому Духу, спаси нас. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. победе православным христианам и православному болгарскому народу на сопротивныя даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жительством. Возносите Господа Бога нашего и покланяйтеся подножию ногу Его, яко свято есть. Спасение Сыном Божиим плотию распныйся, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое победе православным христианам и православному болгарскому народу, царю нашему на сопротивныя даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жительством. Мученицы Твои, Господи, Евстатий, Плакида и семейству тому во страданиих своих, венцы прияша нетленния от Тебе, Бога нашего, имуща во крепость Твою мучителей низложиша, сокрушиша и демонов немощния дерзости, тех молитвами спаси души наша. Одеянием Твоим чудесным победиша вся вражия силы до конца недели преславная, идолошения потьму одалечайше, креста честнаго светлостию изгнала еси, Дево чистая, Христу Богу молися даровати нам велию милость. Ты на земли вседушно Христа возлюбив и Того заповеди соблюдая, яко река благоутробием иссохши, нищетою богатно напоил еси, и люди Твоя снабдил еси, и рака мощей Твоих благоухание целбе всем подавает. Сего ради, святе Стефане, молимся, испроси душам нашим велию милость. Вознесися на крест волею Тезо именитому Твоему новому жительству, щедроты Твоя даруй, Христе Боже, возвесели силою Твоею благочестиваго православнаго православных христиан, победы даяемо на супостаты, пособие, имущество Твое, оружие мира, непобедимую победу. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Мир всем. И духови твоему. Прокимен, глас четвертый. Към светиите, които са на земята, и към Твоите избраници, Господие, всичкото ми желание. Винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна, няма да се поклатя. Премудрост. Из посланието на светия апостол Павла до Ефесяни чтение. Братя, усилвайте се в Господа и в мощта на силата Му. И се облечете във всеоръжието Божие, за да можете да устоите против дяволските козни, защото нашата борба не е против кръв и плът, а против началствата, против властите, против светоуправниците на тъмнината от тоя век, против поднебесните духове на злобата. Заради това приемете Божието всеоръжие, за да можете да се възпротивите в лош ден и, като надвиете всичко, да устоите. И тъй стойте, като си препашете кръста с истина и се облечете в бронята на правдата и обуйте нозете си в готовност да благовестите мира, а над всичко вземете щита на вярата, с който ще можете да угасите всички нажежени стрели на лукавия. Вземете и шлема на спасението и духовния меч, Кой-то е Божието Слово. Мир ти, читающему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благослови, Владыко. Яваме херувимите и пеем на Животворящата Троица трисветата песен. Нека сега да забравим за нашите житейски грижи. Всякой ныне житей, ныне житейское отложим Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Отца и Сына и Святаго Духа. Троицу единосущную и неразделную. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдеще. Амин. Милость мира, жертву хваления. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любвь Бога и Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. И со духом твоим. Горе имеем сердца. Имаме ко Господу. Благодарим Господа. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущной и неразделней. Взывающе и глаголюще. Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнен небо и земля славы Твоея. Благословен гряди во имя Господне, Осанна вышних. Приимите, ядите, сие есть Тело Мое, еже за вы ломимое во оставление грехов. Аминь. Пийте от нея вси, сие есть Кровь Моя Новаго Завета, яже за вы и за многия изливаемая во оставление грехов. Аминь. Твоя от Твоих, Тебе приносяще о всех и за вся. И молим Ти ся, Боже, Боже наш. Достойно есть, яко воистину блажить Тя, Богородицу Присноблагословенную и Пренепорочную и Матерь Бога Честнейшая Херувим и славнейшая без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, величаем, величаем. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Величай, душе моя, Пречестный Крест Господен. Таинен си, Богородице, рай невозделанно возрастивши Христа, имже крестное живоносное на земли насадися древо темнине возносимо, покланяющеся Евмутия величаяй. Мученици Твои, Господи, Евстатии дружины его, во страданиих своих венцы прияша нетления от Тебе, Бога нашего. Имущте бо крепость твою, мучителей низложиша, сокрушиша и демонов немощныя дерзости тех молитвами спаси души наша. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православному болгарскому народу на сопротивныя даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жительством. Вознесися, вознесися на крест волею Те со именитому Твоему новому жительству, щедроты Твоя даруй, Христе Боже, возвесели силою Твоею благочестивый болгарский народ, победы дая ему на супостаты.